selama hidupku, untuk bersanding denganmu penuh asa, lewati suatu masa berdua kita telah jalin bersama. Satu ikatan cinta indah terasa, lewat kasih mulia Dia yang kuasa. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru. Hatiku hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu, dan selamanya kita satu. Kaulah satu, tulang dari tulangku, yang kuimpikan selama hidupku, tuh bersanding denganmu penuh asa, lewati suatu masa berdua kita telah jalin bersama. Satu ikatan cinta indah terasa, lewat kasih mulia Dia yang kuasa. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru. Hatiku hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu, dan selamanya kita satu. Yang telah disatukan takkan terpisahkan. Kau dan aku akan berdua selamanya. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru. Hatiku hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu, dan selamanya kita. Kini kita satu. Tinggal honon maboru haminatu atu amon ainu ngaro berokapmi nati nodo ni rohami burhat mau tiur nang makami manang diri abe maru tangi aku maboru ita mardomu hasian ihutonom namai elak pusina dopanmi oras mau uli nang ipini.
Ada marohata matani yang mereka puji-pujian marong hawala teo tong ko dio subang nami to riba tuan panak ko matanga teo jangan toko ku persaudi kami dingga di basam kangaramu jom nulu nami nama ngiriring gaing do to dinami kel ari nokta satu sikio buri hai marhai pato paru pak buri dimaga ni lain nami jabala sikio tuan kakak ni motoho dari dia pala kakak tu kakak ni lima tidak lawor hatam di bagas dorong ni isiala na nang macam kama sama tu perlu kesari ke mabere nami bolu nami dia juluk Tuhan masjid na pokomi alanya di Tuhan tuhor pasaton nami asa peong mata kamu lebih na lawo mama semua perlu kesari ke ni bere nami ang dia gabi keluarga nu berbahagia keluarga na hasil keluarga kikimu lalu pokoknya di Tuhan pengeluaran kita tak jomi misalnya di Tuhan di nama muda ada kata konani hami asa jongjongi hami tiroi hami terlubu bina marhule bulu asa mardalam do ada kata ngani hobar dengan pulau moni roham digijang salut nade Tuhan pangidon nami asa julu saya sama julu sa pangalosan nami udak taraba akapato-pato nalau pada otong Tuhan ganuk marsada-sada mau lihat mari pasar ruangan Tuhan matamiak kami tuh orang nama ngasahur luar yang anak tidak seseri Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin orang sekali datang musik
bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Huria di Tuhan ta hina holongan. Shalom. Horasma di kita salutna. Horasma di hamu keluarga ni Parburu. Horasma di hamu keluarga ni Parana. Hata ni debata nagabe jamita di hita sadarion. Tarnumobima di calon pengantin. Imana tersurat di Kolose Pitutolu ayat 14. Alai dikijang ni saluhutnai imaha holongan ni rohai ai ido raut-raut ni nasa hari pason. Dan di atas semuanya itu kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan ido sahatna. Siap doa muda dua. Maka dapat dulu 1 menit. Lepas senyum. Belum. Terus. Baik. Bihong Raheli Purba. Dengan cepat. Sebutkan satu kata yang tidak kau suka dari si Hosea Saradi. 3, 2. Tidak memberi kabar. Oke, tidak memberi kabar. Sadar roh di si Hosea? Sadar roh? Di Hosea, sebutkan satu kata yang tidak kau suka dari si Raheli Purba. Meraju. Sadar roh di si Raheli? Sadar? Meraju alami anu betul dasarnya. Mungkin alami dangano beritam. Betul meraju. Mantu gimana? Galau. Ya? Zaman sekarang galau. Raheli Purba, 3 tahun kalian masa berpacaran. Pasti banyak tantangan. Nah, pasti banyak rintangan. Pasti banyak yang kau lihat dari si Hosea ini. Baik itu kepribadiannya, baik itu dari keluarganya, baik itu kesehariannya. Selama 3 tahun ini Raheli, berapa kali kalian berbeda? Udah piring di mana? Tuh tahu bereng. Gak terhitung. Mardongan dobe dan terhitung. Lama dong berkeluarga. Bang. Sebutkan 5 kali, 10 kali. Ayo. 3 kali. Uluhan pindah. Berarti sehari 1 tahun. Lain tidak terhitung. Soalnya uluhan 1 tahun. Di Hosea. Nunga di botohong keluarga di Rahelion. Ya. 3 tahun kalian berpacaran. Sebutkan dulu Hosea. Apa yang pernah kau bawa kepada keluarga si Raheli? Mie goreng, peti jengkol, atau apa? Silakan. Buah-buahan. Itu 3 hari. Sehari di bagasan tahun. Kejar. Harus gue dibuat si Hosea. Hujan itu harta hina holongan. Saudah naik, manu punjau. Mana yang terpilih Raheli dan Hosea? Jatuh cinta atau bangun cinta? Hosea. Apa? Dari sini lagi. Bangun cinta dan jatuh cinta adalah kata yang berbeda pengertian. Dunando hala, pintor jatuh cinta mabering anak buruk. Pintor jatuh cinta mabering paribanda. Tetapi dia tidak mengerti apa itu jatuh cinta dan apa itu bangun cinta. Tetapi pada saat ini
tetap dibangun rumah tangga, tetap belajar dalam rumah tangga, tetap terus menyikapi masalah demi masalah. Pasu-pasumu tu anak kon ni huriamu nama muka pasari peon di bagasan sadarion oh debata rodohami tu jolo pasu-pasu di patonio songonina di padagingo say leon ma nang agabeon say leon ma habisuho Ditahiro hamuna don maing marbagas alay dang tama hala Kristen marbagas songon si pelebegu dibaheni tangyon hamuma jolo hata ni debata taringo turuhut ni pardongan saripeo ni hala Kristen na pinuka ni debata pinabuwa ni hatana dung bitopa debata jolmai didok iba nama dang denggang sasada bawai pujung kubayin ma di ibana sada buru-buru pangurupi bahen akupna dungi dibuat debatama sada rusuk sian bawai menjadi hon boru-boru dungi dipasung-pasung mana sida akup ni didok Tuhan Yesus dan jadi paulahon ni bawa jolmana aina paulahon jolmana dungi dioli na asing na mangalakub do ibana jela na mangoli naung sirangibe pangalakub do atau na pinadomu ni debata dan jadi sirangon ni jolma songonodo didog hanta ni debata tu bawai hamu akabawa aholongi hamuma parti hutamu nabe songon Kristus nama toholongi huriai jalan nama ngalehon dirina humokopsa dibaheni ia mamudai hamu tunasida unang mahamu marimas hosok ikon malo mahamu mandongani nasida sangat baen hamu nasida songon dongan panian ni hangoduan nasoro sudah songonodo didok hata ni debata tu aka boru-boru hamu aka boru-boru oloi hamuma hata ni bawamuna be songon pangolion muna ni Tuhani ay bawaido ulu ni
luar di utana songon Kristus ulu ni puriai ikon botol porman toman mardongat halabuhon doho kaminahan nito di parange ni boru-borui imana arga di jolo ni debata doho di jolo di jolma atau parangyo kamu mahata ni debata solupon hamuma para siniroha dohot habasar dohot haserepon niroha masih tahu mimea jala marsia-sia-sia mahamu saluhut kritik niroha muruk rimas panonggaihon dohot pangisayoni daumai siang kamu digijani saluhut nai marsia haholongan mahamu ai idorau trau binasa nasundengga dungi dame nasian debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabinahen muna marhite-hite hata manang pembahena totong mai marhite-hite keluar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai roha dohot ulau muna atau nunga di bagi hamu hata ni debata tarigo turukut ni pardongan saripeo ni halak Kristen namanukun maau nuai cumolo di ho ali pangoli Hosea saragi olo doho maka jojokon di jolo ni debata na upoto doho di jolo di akadongan na pungudison di pangidoro hamdo raheli purba na niritmon gabedonganmu saripe olo doho maka holongi ibana siya nasa roham dohot mangulaon siya nasa gogom uhud marparangi na badia rap dohot ibana olo doho mengancu-ancu ibana tungsura marhagalio manang humurang parangena jalana sotuba paulahonmu manang tadi kononmu ibana paima disirang hamatia hamusogo molo nau sadaro ham mangoloi salhub nai dogma alusmu namanukun ma'au dihoalinan raheli purba na niririt ni si Hosea saragi bahin dongan na saripe na olo doho maka jojok kon di jolo ni debata na uboto saluhut doho di jolo ni aga dongan na pumudison di pangidoro hamdo si Hosea saragi gabe sinondukmu olo doho maka holongi ibana siya nasaroham jalan mar pangalaho nature maranopon ibana dohon mar parangingon parangin na badia pabuah hala Kristen ho jalan nasotupang mar inaholong ho mana tadi konomu ibana paimalisiran hamatiak hamusogot molo nau sadaro ham mangoloi salhut nai dogma alusmu cincinong manggombahon holong rohamuna na dua cincin naso marmula naso marujung na manggombarhon holong roha na hot rodi salele giling na Alir raheli purba upasaha mati tilon tuho songot tandani hat asati aku dohot holong rohaku tuho di bagasan las roha nang ditiki di bagasan parsahiton pengonima padaku tuho ujolo ni debata nang buriana
kamu pabuahon hot padan muna. Na posoni debatado au nama buan hatana Tuhamu. Mar hite-hite keluar ni debata. Dohot keluar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot keluar ni toti porbadia. Doau namandok. Na pinadomu ni debata. Dan jadi sirangon ni jolma. Jala diramoti Tuhan debata mahamu. Didopakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala sayasi marohana midahamu. Didopakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasaron ma damena tuto dimuna. Amin. Martangnya heli purba nunga majalo pasu-pasu pardongan saripion hamu nabi nadomu di debata di bagasan Yesus Kristus namanggohi nabi natiko di debata do hamu marhite pardongan saripioni alani naing matotong ingoton jala hati dakon hamu debata do napadomuon dohot napasadahon hamu di bagasan holongna nabadiai. Tentang saja kami bisa berguna di nama masa. Nahot di bagasan hapor siam dohot pakirimo ni Yesus Kristus Raja ni Kuriai jala mangolo di ngolo partangianon nasitong jalamian di bagasan hatam di ngolo sigano pari. Saya pagkagoi ngahami Tuhan di perjalanan di persariteon na hukukahan. Asa anggiat kung dakotan paso-paso. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gija. Hodo hararoani pasu-pasu dohot seleon-leon rodi akadenggan bahasa na maudiutus. Mauliati mahuso bau kami Tuhan. Ala di pasu-pasu hodo ngolunami. Upasatami mga Tuhan diri nami nang siyan na direhomi Tuhami. Say jalo maiga bipilian na husus di adupan. Asing maroham. Say pasu-pasu mapilian na upasatami Tuhan.
Asa humparasia kami ilopati bulbul harajaun di tonga-tonga ni hurian do di portigion. Buhay marohan nami magite-ite to dimna badiay. Asa lang patarwida jalan kuto kami godang islam nehon mudi kami. Saya jari mahami. Asa lang girgir kami mandok ngoliate tuho. Uhud pasahan kon pilihan nami dalam laho pasang apokko. Mahite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmahita mangido di tangiang aliyah manami. Aliyah manami dari benua hijau. Saya sama berusaha sobat pada sana. Itu saya dalam dosa Tuhan. Doa hagugo, roh yang sangat pun saliring na. Amin. Jalur hamuma pasu-pasu nasian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di batama bohina Tuhamu jala saya si marohana midahamu. Di dopakon Tuhan di batama bohina Tuhamu. Jala di pasarohon ma damina tuto di munabi. Amin. Shalom. Tuhan Yesus berkati. Para anak saya marga sejabat untuk melatih godang di jalan pengiring-iring belakang di sana.
diberkati, menyatukan kasih yang sempurna. Di hari ini ada dua hati dipertaruhkan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati, menyatukan kasih yang sempurna. Dihalasok kami menuduhang dalam naik padung mati tokatan nomor 2 di bata dinau hururok kami anak do paromen kami sebagas joron di Tuhan tapat kalau pasu perdoan sarepion asa anggia tutugan di keluarga silas jeroa keluarga setiruan itu ke hari-hari nalamang ibu jalan ongres kami di pugu dalaman kami di dalam bulan naik masuk motor kami di masuk tua di godang didok na tua-tua tangan din na botohon ujung kayo jari-jari disebutkan itu pun dia sudut buru berenang bibere asa perjolo kami masak tadi serta lima dia mona hula-hula nami saluhuna raja purba na niabangan bolo tupe kami na perjolo di bagas partikianon songon na mulai tortor nami tuan godang doper raja nami pasaton nami rulang kanawin na kani asa totong rapat manotor hina langsung lima di raja di dawa sauda nami marpangido kami sa puna niya sudut asa totong rapat membuat kita raja ni asuh Tuan ni godang nami, don raja ni doa sauda nami. Dia muna raja doa sauda nami, samar suara muna raja nami. Mau untuk nong ulido kami, nong rapat di sana muna raja nami, raja doa sauda. Oke mak, mulai nanti mak tutu, kita mulai ke mana tutu ada. Lalu damang major tu amat tak pertingkat bahasa asitong palang itu tanah rodina sa pangisina. Wala ate matutupan din namin kaya alu-alu ka muna tomat tepat dengan bahasa alu gerdamang majo tomat taraja dalian nalulus amat taraja dengan tasuribada selalu apa isi di luar jadi semua lima melatih matutupan din namin dirok na tua-tua asa sajur mula topa mula ni hosang paserangan ni Toma baik damang magundang mula ilas paluma atau gundang sobat mulai patutupan din namin kami nang mengalir guru bere asa anggia tong masuk amata na martua di bata baik damang magodang na godang biati
Gala-gala si telukin na teluk perdagu-dagu. Dina orang robi ang katulang, hami haroro nami di bagi sakit ko ng kabiri muna, galing muna sa lut, hami na lihat na lolo, asa amat na di batama na mga pul-apul. Asa matatap na baringin marurat mananjal-jal. Pinita ni ulaw di bagi sa sadaryo, at to, amat na di batama na manugbagi. Alani, negrohan marsobat katulang, turo po muna. Asa ada di sini, hata di nama tua dengan dokon boros nari sinari bidain perjalanan. Asa habis saluna kamera muna, dapat akka pasu-pasu, perhitim sopan nabi tua muna. Say tulia pe habis saluna kagele muna mangalaka, disima akka dapat akka parsaulian. Asa di babo di balian. Horas habis saluna mendapaton hamu akka tulang nami. Fuluk mahami dapat akka nauli do nadekan. So ni mamang padon kami. Asay dapat kami. Marsoba tu tulang nami osalut. Asabay mamang gudang sobay.